I krećući se, dakle, ka ovom sveštenom sabranju, ono je veliko, ne zato što je neko od nas takav pa ga čini sobom, velikim i svetim, nego je veliko upravo onim koji nas sabira u svojim hramovima, u prostoru Svete crkve. A Sveta crkva, pa i ova vaša i naša, ona, iako se nalazi u ovom gradu, u ovom kraju ovoga grada, iako je imamo u ovom danu, u ovom času i trenu, ona nije od vremena i nije od ovoga svijeta. I zaista, nijedan od nas, ako odvoji malo vremena da se tom temom pozabavi, ne može se pohvaliti da ona pripada njemu. Ona je Božja, ona pripada Otcu, jednako i Sinu, podjednako i Duhu Svetom. A onda se i nama daje mogućnost da kroz naše hramove i kroz sveštena zajedničarenja, svetotajinska, sjedinjujemo i jedni sa drugima i tako sjedinjeni da uđemo u zajednicu sa njim. Otcem koji je nerazdjeljivo sjedinjen sa Sinom i Duhom Svetim. I na jednom mjestu, na jednom velikom bilbordu, primijetili smo vrlo nadahnut apel. Nadahnut i duhovit, na kome stoji napisano: tržišnim inspektorima Srbije upućeno, ako se ne varam, da će Bog da i vama sjekira padne u falsifikovani med. I dolje u potpisu Udruženje pčelara Srbije. I mi, braćo i sestre, kao i pčelari, mi koji smo u crkvi, a posebno mi koji smo se privatili ovakvih poslušanja, uzvišenih i strašnih, da budemo najdirektnije uključeni u život crkve i da budemo najodgovornija lica pred onim koji očekuje da poslužimo sveto i odgovorno u njegovoj crkvi, pred strašnim prestolom njegove vječne slave, a svi naši hramovi i svi naši oltari i svi naši prestoli u našim svetinjama jesu prestoli njegove vječne i strašne slave. I svaki sveštenik, bez izuzetka, odgovoran je.
I to odgovoran ne nekom čovjeku, nego odgovoran pred njim, jedinim istinitim Bogom. I dužan da narod hrani ne falsifikovanim medom, nego onim blagodatnim, sveštenim medom iz onih sveštenih košnica, svetotajinskih košnica naše crkve i košnica sveštenog predanja našeg. I zaista, danas ima mnogo onih koji napasaju narod na lažnim, lošim, otrovnim pašnjacima iz kojih dobijamo falsifikovani med.